No, Palestine. Israel. Oh, you Israel. Iya, you serobot-serobot. You stupid. You Because serobot-serobot you tanah Palestina you. Uji tak pali lu. Hah? Performance by You went away, leaving me all alone. Right here, I'm missing you so much. I've tried to find someone to replace you, but I've gotten empty-handed. There's nobody just like you, oh my sweetheart. Gitu. Iya, good gak? Nice, nice. Weh, applause, applause. Semoga ketemu Netanyahu, Bang. Weh. Waduh, why you wear wig? Ah, adik-adik. Ah. Ah, Where you from? I'm from Palestine. Eh. There's no such a thing Palestine. You know, motherfucker. Ah, Kill many you. ah, apa sih you? You colonizing Palestine you. Aduh. Where is Netanyahu? Ah, Wait, Naya. Netanyahu your president mana? I want to talk with Netanyahu. You suck dick. Ah, you don't say that. Not good, not good. Lo yang funny. Tuh, gue lagi baik nih, nggak gue bales. Eh, Israel, you have rocket, rocket gak? Waduh. Iya, be careful. You will be strike by Hamas rocket. Mau ente di ini. Waduh. Israel, Israel. Wah, you happy ya, nongkrong-nongkrong ente. Orang Palestina kurang air no. Wah. You Palestine. Iya, you. Aduh, your kumis very bold. Ah, aku miss you. Kita saingan dah. Lalu ente. Nama ente siapa? Ya, elah. Dia autis lagi. Ada juga orang autis sih. Ngomongnya English lah, English. Gua ajakin ngomong English ente. Mau gue jitak palanya. You speak English. Speak English You lah. speak English. Iya, I'm speak English right now. Ah, It's not Palestine. It's not Just Palestine. Israel. Israel ente. Say Israel, no Palestine. Ah, Palestine, apa namanya? Occupy the Palestine, Palestine gue salah dah tuh ngomongnya. Israel colonize Palestine you. You in Indonesia? Ah, you Israel ya? Israel apa Palestine sih you? Gue jadi pusing ente. No Palestine. Ah, no Palestine. Ah. No Palestine. No Israel. All you Israel. Iya, you serobot-serobot. You stupid. You Because serobot-serobot you tanah Palestine you. Uji tak pali lu. Yeah. You stupid. Left kita left bananas. Atau You. Salam. You dah tuh jadi. Siema. Wah. Siema. Wah, you crowded. Yak siemas. Oh. Oh, anjir. Nye, that's all I know about Polish. Not all is Polish. Iya. Jak się masz? Dobrze? Dobrze, dobrze. Iya. Very good. Bardzo dobrze. Yeah. Bardzo dobrze. Exactly. Exactly. Yeah. You from Warsaw? Yeah. Yes. Yo, you from Warsaw. Aduh, I'm bener dong. I'm right. Iya, because I'm from Krakow. Yeah, tapi bohong. But lie. Iya, I'm joking. Nice. Iya, I just joking. Real Madrid. Iya, you eat pierogi. Pierogi. Iya. I love it. Iya, you love pierogi pasti because pierogi is the most popular food in Poland, yeah. Ya kan? Exactly. Iya, because Oh, I love pierogi. Iya, because ah, pucaci munyenyo. Kita tahu. Iya, what's your name? Your name? Again. What's your name? Julia, Zuzanna, Paulina, Magdalena. Wah, A A A. Your Iya. name? Why Poland name is A A A? Agatha, Veronica, Karina, Kurva Dokładnie. Gitu. A A A A semua. A A A A semua. Heeh. My name What's your name? My name is Tenda Kondangan. Say now. Time. What's your name again? Tenda Kondangan. Tuh. Tenda Kondangan. Iya, Tenda Kondangan. You follow my Instagram dong. Songong banget gue ya. Iya, I have many followers. Instagram. Ah, you watch my streaming. I'm streaming at YouTube right now. Iya. Wait, don't fuck with me. It's my birthday. Hah? Never mind. You tukang sekuteng. You Ting. look like cat. You Ting. look like the cat. You You look look like the seller of burjo. Tukang You look tukang like bubur cat. Kacang ijo. Ting You look ting like- you look ting like a ting cat. Ting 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 burjo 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 apa burjo, peanut green, peanut green, peanut green porridge, peanut green porridge, weh, bubur kacang ijo, peanut green porridge gitu. Oi, oi. Ah, you aduh, you ini drunk eh, you eh, mata ente beler. You look like a cat. Ente matanya beler tuh. Ente mandi dulu mendingan di sono deh. Mandi, udah sore kan ente, ini jam berapa di Australia tuh. Mandi kocak tuh. Ya, tanda-tanda stres nggak dapet bansos begitu. Iya bro ya. Wah, you Halo. You wear what jersey tuh? Iya, what jersey? What? No. Eh, itu Chicago Bulls. Iya. I'm Gersnaya. Ah, Jesna ya. Yeah. Iya itu. That sounds weird hearing Iya, an what Asian say that. jersey do you wear? Hey, what nationality are you, bro? Oh, nasional iya. Ah, dah. You YouTuber ya, bro? Yeah, I know that country too. Ah, nggak nyambung ngomong sama bule. Hello, Be. show me your Halo. Hey, hello. Weh, you from Australia? Yeah, Huh? You from Australia ya? Yeah. Oh iya, I thought you are from Kenya. Ah. Yeah. No. Africa. Afrika. Afrika Yes. where? Where Afrika? Kongo. Hah? Congo. Yes. Congo. Yeah. Congo. Oh, Kongo. Itu, aduh, very good. What's your name? Your name? My name. Iya. Perkira Screen. Oh, w, onyete w, oh, gue mau bem osas. Yeah. Yes. Is that your brother ya? Yeah. Yes, that's my brother. That's my brother. That's my brother. Oh, iya. Iya, give salam lah for her. Yes, eh, for him ya. Oh, keren tuh nyam nyam. Wah. You, your teeth very white. You use Tip X to your teeth. Ah, Tip X. Set. Yes. And Yes, you brush every day. Brush every day. Oh, brush every day. Your teeth very shining. Wah. Yes. I'm Brush silau. every day. Night, day and afternoon. Night, day, afternoon. Oh, in the afternoon. Two times a day. Yeah. Three. Oh, three times. Buset, ente tiga kali nyikat gigi. Your pantesan. Your teeth very white. Ya. Ah, you brush your teeth three times a day. Pantesan. Ente putih giginya. Ah, Can I ask you a question? Halo. Ya. You. Hello. Why you playing your nose? You like a pig. Kayak babi ente malah jadinya. Koneksi ente juga jelek lagi. Sama kayak akhlak ente. Iya, your connection very poor. Broken, patah-patah. Wait, Hah? Can you speak slow? Hah? Can you speak slow? Slow. Ah, your You talk TOEFL, so fast. Your TOEFL very low. Iya, TOEFL you high highing, tinggi-tinggiin biar ente ngerti. Tahu ya lagi ente dah. What is your name? My name, What is your name? My name is Kerdus Mudik. What is your name? Are Pinoy ka? Pinoy? Hah? Are you Pinoy? Apa sih? Are Pinoy? you a Filipino? No, I am Indonesia. What? I'm Indonesia. Huh? I am Indonesia. You budak. Ah, Indonesian. Iya. You what your name? Your Not name? a Filipino. Ah, apa? What? I'm Riza. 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 Oh, Riza. Riza Guaps. Riza Wops. Yes, Guaps. Guaps. You from India Yes, apa? From where? You from where? What? Where are you From from? your heart. Apa? From your heart. From your heart. Ah, iyo gombal-gombal. Joke. Iya, jok gue tahu. Masa iya itu inian pala. I said I'm from Philippines. Ah, Filipin. Yeah. You Philippines. Oh iya, gue tahu you Filipin. Philippines. You use VPN sih to India. Your connection poor, broken, pate-pate. Itu apa di belakang tuh? Hah? What is in your behind? You apa itu namanya? Cat sablon. What? Ah, itu what is your behind you tuh? Apa sih gue ngomong bahasa Inggris gue bingung. Itu what's your behind tuh? Iya itu apaan? Ah, tas Yakul. This is my painting. Oh, your painting. Iya, gue nanya yang tuh belakang lu tuh apa itu tas Yakul, apa tas apa itu kan yang digeret-geret sama mbak-mbak Yakul gitu. Oh, itu your glasses. I can't understand you. Ah, you don't understand me. My TOEFL very high emang. So you don't understand me dah jadinya. Ente sih nggak belajar. You study English. So you understand me. Gitu. Iya, ente ketawa lagi suruh belajar. Yeah, I'm trying to understand you. Iya, very good ente. I'm trying to understand you. Iya, you trying to understand me. What's your name kan? I'm asking you what's your name. Iya, tadi siapa namanya? Ente gue lupa. Iya, I forget your name. Riza ya, Riza. Huh? Your name Riza. Oh, Riza. Hah? What is your name? My name is Kerdus Mudik. Kerdus Mudik, my name. You know Kerdus Mudik? Yeah, I write in the chat box dah. Yeah. Kerdus Mudik. Tuh, can you say that name? Ah. Kerdus Mudik. Once again, because the connection not good. What? Ah. Kerdus Mudik. Iya, Kerdus Mudik. Very good. Your pronunciation very good. Ha, Kerdus Mudik. You, aduh, Nice to meet you. Nice to meet you too. You from Davao. Nice to meet you. Iya. Shake hands. Iya, shake hand. Ha, High five. Deger. No, the left. Ah? Iya, jangan tutup-tutupin kamera ente. Gelap. How old are you? I am 18. How old are you? You? Ah, I am 18. You. Hah? I'm 23. Oh, 23, 23, LeBron James. Iya, you like LeBron James? Do you know LeBron James? The Lakers player 23 nomornya. I can you type it? The number is 23. So you like LeBron nih. So your age 23. Yeah, ente milih 23 kan. Apa sih gua jelas. Maaf ya, sorry. I can't understand you. Iya, ini rozumiem. Can you speak Polish gak? Polish. Bahasa Polandia ente bisa gak? Bisa ente bahasa Polandia. No. No. Oh, you cannot speak Polish. You be careful. You don't sell narcotics because you will hang by Duterte. Ntar ente digantung sama Duterte. Iya, don't sell. You know Duterte? Iya, Rodrigo Duterte, your president. You don't sell narcotics. Jangan jualan narkoba ente. Ntar ente digantung. Mau gantung sama Duterte ente.